Oh, that's very full already, Mama. Oh, inside na, Bea. Bea, go inside. Good boy. Yay! Yeah. Gusto niya tubig. Go inside na, Bea. Si Bella naman ayaw. Nice, yeah, Bea. We need to go to the sea. And you taste the salt water. Gusto. Yeah. The best. Gusto niya. You like it? Huh, Bea? Hey. Swimming ka na, wala kang swimming pool eh. Patay na yan. Spray him. Ay, wag. Kaya ano na siya. Dapat yung lubog na lubog lahat, ma'am eh. Kahapon ay nung Friday nga, nagdidilig ako doon. Doon din siya sa tubig. Kinukot-kot yung, ay grabe ang dumi-dumi niya. Mahiga ka. Mabait talaga mga lahi yan. Nainitan. Mainit kasi. You like it, Bea? Doon pa lang, basa na siya sa sprinkler doon sa harap ng ano. You like it, Bea? Oh, put your head in under. Put your head under para malamig. Hindi na nanawa sa inom. Oh. Matubo jo, Bea. Beo. Ikaw, inchik name eh. Lay. Asa dyan, Beo? Nanti orang mau beli swimming pool Beo, supaya berenang, Kang. Masuk habis doi ini. Semua keluar dia, Mama. Oh, ninta ubah shake dia. Come back. Come back, Beo. Beo, come back. Sabi niya, bakit basa na ako? Beo, masa ulang. Sabi niya, bakit basa na ako? Jangan malu-malu. Masa ulang. Dah, so habis, so kelar. So ni mau. Beo sana mau.